Mekapita kwa kwena mbula hokuluko mbungu ya mujimba yakalekothe mbondo baluko nganda kwihere kuyatira bino ngwapatana ngwakororoma barayibali oluthembano olulo balu andamba kakachiwa lima tuyongombe achara chacho mbumbi mabe chakaitekere numbo mukoko washike ohokulu kashindaindai kashidamba neheke ondunda apshana kuyabalo bakale ndumbu yabe kupua muyafe wongutirwa andi nongolunje hali na karulo kakambuli okolongutiro longwa alali na tuli aye imbo inanjo kananjo lokawaki akekando akarara kongombo ina ohokulu kamademba wohungombinja ikupoina ikupiro lonugelo muhuka nambale onamba pa ongombe ashivika yakafewa mbapa njilu kuromalenda omihanga byakapelembya tukira molondunda bakamainyana bihaningi muonge onako ke ongombe yakahingwa ya mutambo ya mbwiya imba o kachabi kwa kambinge na karambona ya mbinge onaka hirala nona amuleko nabana meya koshiyano sho bakweuba nume konjo kuhanana washinene mbo bakweuba mbawo bopera no bakweuba omudi ko herero mbumabeliro bakweuba weya kobiki bakweuba weya mbahewa bakweuba weya kashisho kahandege na kapo mu akacho mumbula no bakweuba weya kalibwa ko muhona inguko shiwana shetu chombanderu shimwe yako bakweuba mba wope omudi mosha obandumbe hali na ngai na hepo na ako bimbala ana ndobi wobi walaganda bya bitungwa no makuyo ndunga gataka bala delipo hipo binguma nushwa waneke pa mwabehe mabejo hiya waduma na hiya jipandero hiya ko bala ndo bengo kambumba mamba tedero ngombe ana ndaya mkanja lamena ombapo ruhu no mbapo ko binenge na ihaka kondoka rora obakweuba mbona yakatumite kachongwa cha munamini bakale ndumbu yabe kupamwe yakachamu hakashi wembo ina ya mahali no chipuna cha hengalo chiwaji kangero chopakati kwa mara mayo kakuna bipuna alwembikanga bakale ndumbu yabe kupamwe yambale mbio ndwele ya chihamo ndwele mwalumana no mwalubambiko shulumbo ina ya wandumbo uli ndwele kaulikana kangombe bakale ndumbu yabe kupamwe yangu wakatwa kaina kuba imbo ina yakamunyuku mekapita kwa bakweuba wo hawali imba ko shiwana shombandero mbero bakweuba weya kashipu obakweuba weya kondemba bakweuba weya kuonga no bakweuba weya kaherero kakangunya mabesho bali wodongombe mbe hali bitibya dongombe limba tumbo dongombe oshea na shirongo kondemba na kamano nkekena na tu okabikwa na shikwa bali hondwe dondaura nje harondo ketambo langombe linjiro ngombe obandumbe rara pote odonguteli mbekanga ona kube nona akashia ohamu kwao yahungwe na hamu kwao yashikashikoto madhumwe balinge kwata nunge habereko na alu yombonjo ndenja ula haputo kutambula kula wambie koshiyano hisho bantu bamamo mamana mama bantu bashongwa chakathimbo na ino mtena ana wanga ohokuru kanyama katangalo ngombe ya mwambo yanyane kwa nalilo lumbembera ohokuru njitha okya mule makula bechi behalimo imbo we jamuilumo na tomboka na matombo o nashombesho wali na nashombesho mwamba wangu ngaepungu hodho njo bandumba kondoroka kakura njala yomkashi baruno bana chicho kunyalapo bibeleko chiwabe itabero buhuko bibeleko bikokolele holera na tambongule mambina lironda ula mongo katapatika chabanga ko hodoro mbindo luko yonaka lilo mundu imbapo bikokolelo ngombe afemba ngombe laka fembi kachabango nduwe mbedo mambo bihupulo imbe bihahuyo ndenye kambira biereko bandumbi maberu kumwe lombantena ko bakale ndumba shiba tupuka mapelo muyoro shiba kurama mapeto mundu ohokuru shikuoko ana oliwa mawo bikerewe ngo ngaya kolonje no bakale ndumbu yabe kupa mombandimba ina ya kama itwala ngombe yanji ya kulema mungurumi na ya hipanga